Маке, болда бе? Қазір машин кетсе айт, прямой шығарсыз мына жаққа, прямой. Мына екі ат тұрған жерді ар жағына тұрсаң, өте ұзата бермейсің ол уақытта. Өз 14 ғой, 14 пе 13 жалау қалды. Оның несін не қылып отыр? 14 жалау қалды. Иә, сол шам. 13 пе қалды. Мына жерде ат бар, қамас бар, айдасың. Ай, мен де бос қалайын. Рахатты кеу боласың ғой. 300 доллар ма? Сенің жездесің. Atınız mı ağa? Atınızı ayıp ver. Kadın ağamız. Kaytar. Atta kaytarı var var. Beğzat Arat'ın takımında. Beğzat Arat'ın takımında. Beğzat Turla. Evet, böyle gidiyor. Keşke Tay sakın çabandoz var. Keşke Tay'la salgın çabandoz. Beğzat Arat. Ağayın. Nimat dedi Bertan iç çıkarsın. Ey ver yekildi.